decumbit Europa. Cum amicis suis in herba. Decumbit in herba. Et ludit cum amicis suis prope tavum. Et tandem est multo post, et Iuppiter expectabat et expectabat, sed multo post tandem Virgo accedit ad eum et sedit in tauro eius, in tergo eius, sedit in tergo. Europa sedit in tergo. Illa autem paulatim, paulum et paulum surrexit. Et Virgo sedebat in tergo, sed paulatim surrexit taurus, paulatim, paulum et paulum et paulum, paulatim. Paulum, tum paulum, tum paulum plus, tum paulum plus. Paulatim surrexit. Et Virgo sedebat in tergo. Tum paulatim accedit ad aquam. Paulatim et paulatim accedit ad aquam, et Virgo sedebat in tergo, et paulatim ingreditur aquam. Ingreditur aquam. Paulatim. Et illa manet in tergo. Iam paulum timet, quia est in tergo, et taurus est in aqua in mari. Ille paulatim abit a terra. Paulatim abit a terra. Paulatim relinquit terram post se. Abit a terra. Iam Virgo timet, sed est in medio mari et non potest desilire de tergo. Ergo paulatim, et paulatim, et paulatim ingreditur aquam, ingreditur aquam, et ulterius, et ulterius, et ulterius ingreditur mare, et iam natat. Ulterius, id est paulo plus et paulo plus a terra ipsa. Ulterius et ulterius abit, donec fugiat, iam fugit, et natat, celeriter natat. Et abit virginem in tergo, et iam haec timet. Timet multum. Et litus respicit, respicit litus. Litus quod non vult relinquere. Multum timet. Sed non descendit de tergo eius, nam non vult mori, non vult cadere in aquam. Sed neque vult abire a patria sua, nam haec est patria eius, ubi pater eius est, et mater eius, et omne genus habitat illa in urbe, in urbe Sidone. Taurus fugit et fugit et fugit, ulterius et ulterius et ulterius, et transportavit eam, portavit eam usque ad insulam Cretam, quae Procul abest, est in Graecia. Ergo transportavit eam per totum mare Sidone usque ad insulam Cretam. Haec est insula Creta. In medio itinere, id est in medio itinere, inter Cretam et Sidonem, iam Iuppiter non iam erat taurus. Deposuit speciem tauri, iam erat deus, et ipsa vidit eum. Et Iuppiter confessus est se esse Iovem, se esse deum optimum et maximum. Et tandem ad Cretam pervēnērunt. Et Iuppiter genuit tres filios, et ipsa peperit tres filios. Ergo Europa peperit, mater facta est et peperit. Tres filios. Nomina filiis erant Minos, Sarpedon et Rhadamanthus. Erant magni reges. Sed peperit tres filios. Et habitāvit, semper habitāvit illa in īnsulā. Pater eius Agēnor. Quid pater? Pater timuit maximē filiae suae. Ubinam est? Audīvit dē tauro, audīvit taurum fūgisse per mare, et ipse accessit ad filiōs suōs. Habuit multōs filiōs, sīcut Iuppiter habet filium Mercurium, accessit ad filiōs suōs, et dīxit eīs: "Īte et invēnīte sorōrem tuam," vel sorōrem vestram, alloquitur multōs filiōs. Ergo mīsit pater Agēnor, mīsit filiōs suōs. Ut sorōrem Europam reperīrent, ut invenīrent eam et redūcerent ad urbem Sidōnem. Redūcite sorōrem vestram. Et īrātissimus erat rēx. Aut redūcite sorōrem, aut nōlīte redīre ad mē. Aut reperīte eam, est mina, nōnne? Haec est magna mina. Aut reperīte sorōrem, īte quaerite eam, et aut reperīte, aut nōlīte redīre. Reperīte eam aut nōlīte redīre ad mē. Nōlīte redīre ad patriam tuam. Ergo, omnēs filiī abiērunt ut reperīrent eam, sed numquam reperērunt sorōrem suam. Trēs filiī erant, trēs frātrēs Europae, et omnēs trēs abiērunt, ūnus ad ūnum locum, alter ad alterum, aliī ad alia loca, ut Europam quaererent, sed numquam reperērunt. Ergo, numquam rediērunt domum, numquam rediērunt ad patriam suam, et erant exulēs. Quid est exul? Exul est homo quī expellitur ā patriā suā et nōn potest redīre. Exul. Omnēs trēs filiī. facti sunt exules et errant in exilio. Exilium est omnia loca ubi necesse est nobis habitare extra patriam nostram, hoc est exilium. Et exules errant. Bene, et finis est fabulae.